my dad ever. Why late with me? I mean, first time. Transportation is here in Maya. Let's say I'm local. Now I'm in the Yama. I'm copying here then. Now I'm asking you, you know, if you are in the Yama, naturally I'm in the Melanch Bobom. You can use Mdako Melanch and Wabom. What's that? And then you'll be for car, nothing in Bakun Pad. So I can't eat when you're doing. I quite did you want a bit of Yaman. Yaman. Oh, my mimpo. Another, would you put an end look, baby? Mundi can. Now, who are you in the backyard? Naba. Oh, baby. No. Border. No. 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 No.